Welcome to KBM Review. Nyngkong eh nga kwah ban ai khublei kyrpang ya phi baroh ki subscriber kiba la ai jingkyrshan ya kane ka channel ka jong ngi. Da le u ye utu majok. Utu de bodyguard ko sa. Wa bo bodyguard e ka. Neibhah ha kini ki sngi de bun kini bru kiwa bat bor, kiwa kidnap. Tæ bun ka kam tu kam ni. La chisien ki sngi le, da em kiwa juk soh ka. Wa em du tene sa kat hi tæ por da. Kat o man ya tip mit chwa ka, tæ la ya rop ya ka hi tæ por. Tæ tæ me de yoh khwaw tan de yoh khwaw thap sa. Kat wa em u tene de, mem ji ya ka ye ye la hi tæ sngi. Kat wa ya rop ya ka hi tæ sngi de, lait yo. Wa kam tæ tæ da chniah ki ma. Ba pynlut tæ u le tæ sja no. Chana u bru de, wa da chani chwa sa mom chani si nun nun bo. Bo pyn de tu le dong bula ko. Utu tæ dut kina bes chani u du bru. Lem tho bia me ka du bru. Lahi ai sujau pyrkhat. Yusuk hi ai mi, lahi ai mbu tæ bodyguard le. To hi ong mi, itæ le iwa em kam he. Tangwa sa kani hu dep u pure da man da hu tho pure ka. Wi do pyrkhat le da pyrkhat chwa he ka sa. Tæ u lai chwa ma mo. Wi to dang jani, tæ ya chem chem man ka. To pi man tæ, ya chem man ni. Me yang chwa itu. Mai, ila. Cha pynkhana la daw yang minya ma. Mai, sñiaw ong phi, kat chwa la u em mahajan phi. Yang tu me itu. Check ka bru la, la, tan sang. Kama nong mi. U mem hi. Tos mat de phi. U lai class noh phi, sñiaw we da tkan cha wa ta. Tos mat, yi pynleh phi tu. Toh por lai class phi. Myntu ym lai class hajan. Bha di lai ke yow rap pyngngad i ja phi. Ymtoh ma. Toh cha phi sa. Ndu u kreh u phi de. U li me lait u leh, la ndu u pan bor. Sñiaw la kam u poh jail. I leh du chong jail mi ma. Wa tip sang mi phang jail. Che jo pang ka. Wa sñiaw o se wa khana kiwa jo. Te mynta lai chin sung la mi ko wi. Yow lai ke myntu. Te ko wi sula da nya. Kam ko wan chait mai. Ka da yow suk ino. Ong boi, da ko yow suk i phi. Boi dang ong ki bru, chi chan ki ne. Da ko yow suk i phi nong. Boi start ai ai me, kat ong ki le. Hoi hi. To, yang te ka chang, ai chin chwa ma. Lai ding ni. Te ka bait mo lai. Oh. Nu de phi chong ma. Te lai chu me. ne chirup. Ym toh duty mi. Kammon lai u phi chirup. Lada toh ym toh duty le. Chidong ane, mi u lo da u lai ni. Phi, lai katu. Mi lai chong ke heitai. Phi chong i heini. Me sakhiat, kammon ne, kani tæ em u maya mi. Phi nong maya, u phi bait ka man sngi tæ. Chiwan nu yoh maya chiwi. Ka tong liwan yung lem yoh. Chene, toh pai tæ. U ka chanam sen mi tæ. Dei maya sakhiat i se. Em hi, wa maya, ndu msin. Tangwa, si bha o. Wa jied khmat o. Du bru, wa stad wa tip, wa yoh wa la. Kat wa nga wan, man o, kam nong khrong e, nei tæ daw. Daw em kam tæ maya wa sakhiat o. Kut ki, kut ha nga donhi. Hawa kam tæ, jam khana mi kya? Hawa, kat itæ maya sakhiat mi kya? Kammon nu khana, i bor o, i merkat ki, kat ka. De, yi kitai. O, pia de kitai pia mo. Dong hi ma jop dong tu ka sngi le. Tini sakhiat mam. Dam ka dong ka so ita shi bandan. Kapten na hajat, dang ni pebam chok chukli. I maya u kor tam ha pyrthai, la stad kat wa stad le, la yoh kat wa yoh le, ym kor ki kat i maya wa sakhiat. Hawa kam tæ phi, lada jia ne wa em, wa wan tyrwa, i phi, ka yung wa dooh, tæ kammon sñiaw phi. Ym phær, la wan kat wa wan le, tangwa man i jinglong ka me. Hawa kam tæ, ni wan ka to maya mi. Ni wan ta ko. Ka bru nai tæ, ko ya chem, man ki por. Wei wa, kat ni, hajan yu ngai em. Hi wan em ko, ngam yoo ka, khana mat i nga, wei u kwah sang ka pait. Kammon i dur ko. U pynyoo nai tæ, ym sñiaw ye ka u pynyoo. Tangwa khana o, hei tæ em ko. Hei wan em ko, khana smat. Thaw em nga nai, em jngai, heini em ko. Sñiawthooh ai ni waroh. Jan da nga wa tip ka khana ai ni. Phi tip mi phi ka? Lada tip phi ka, sñiawbha ong ya ka, da nga, ym sñiaw nu roh khana. Lada man, kat wa man le. Tæ em tæ khana ai mi. Toh maya bha mi nga. Paralok ba ieit, lada phi ya itynnad ya ki program kiba ngi ya pyni hangne, nga kyrpad jur ya phi ba phin ya ai ka jingkyrshan kaba pura ka jong phi da kaba like bad share ya kane. Ngin sa yachem biang ha kawei pat ka episode. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.